Kembali lagi, tadi kita habis jalan-jalan. Capek. Awas dulu dedeknya. Ini slime collectionnya nih. Aku. Kita sedikit. Kita punya varian slime ya. Why you so old? Oke. Yang pertama ada orange slime. Ini tuh bener-bener orange banget warnanya tuh. Karena dia tuh kan jago bikin slime. Kayak agak sedikit metalik gitu, metalik orange nih. Stretchy. Wah. Enak banget ya. Yap. Sekarang ada satu slime lagi yaitu Sekarang ada satu slime lagi tuh, ini tuh clear slime, tapi ini belum ditungguin selama beberapa hari. Ini jadi masih ada banyak bubble-nya. How many bubbles in there? Di bawah mau Tata. Oke. bikin lupus aja ya. Lupus. Kayak bikin lupus aja nih. Coba kita tahu sini saya. Sekarang kita mau mainan. No. Kita lagi slime ini kompak banget ya mainnya ya. Karena slime itu dapat ini gitu. Dia tuh clear banget tuh. Sampai Siapa yang tahu manfaat slime? aku. Satu, Kamu tuh bisa lengket tuh di tangan bisa kamu. bisa dijadiin lem. Kedua juga bisa mengangkat. Tadi aja enggak. Selain Ini juga tuh berguna juga, tapi anak-anak muda sekarang tuh mainin slime tuh bukan buat bersih-bersih tahu, buat ya mainin ya, buat dimainin aja gitu buat. wah hebat ya. Kita tuh clear gitu tuh. Oh Iya, my kayak God. masih clear banget gitu ya. Kayak masih lengket-lengket gitu loh. Tadi aku di rumah Raisya bikin slime sedikit ya. Karena lemnya sedikit dan gomnya sedikit. Aku nggak pakai borax loh, aku pakai gom. Pakai gom. Aku pernah bikin slime warna putih tanpa warna itu. Berarti optional. Terus dulu. Ya aku bikinnya optional aja. Iya optional. Nggak usah pakai warna. Iya optional. Don't worry. Kita juga Jadi kita tuh bakal bahas-bahas tentang slime. Iya. slime itu bisa kita jadikan untuk alat kebersihan. Ya kalau kalian lagi males buat bersih-bersih sela-sela yang benar-benar gak bisa diituin, kalian bisa pakai slime. Ya gampang banget caranya ya. Caranya kalau aku ini tuh aku cuma pakai 3 bahan, 4 bahan. Ih, Kayla, ntar dulu. Aku cuma pakai 4 bahan. Yang pertama itu cuma butuh lem. Yang kedua, kalian cuma butuh lulur ayu dia dicampur sama air. Itu jadi kayak slime activator lulur ayu dia gitu. Tapi airnya slime activator lulur ayu dianya itu jangan kalian kasih kental gitu, kalian kasih jadi cair. Setelah itu kalian kasih ke lem putihnya. Terus kalian pertama nih kalian kasih lem, kasih lem, terus kasih clean and clear, kasih lulur ide yang tadi buat dibuat sama-sama activator yang terakhir jadi deh. Jadi teksturnya kayak gini, jadi stretchy banget. Jadi nggak perlu pakai hand body lah atau yang lain, itu kan ribet gitu. Itu tuh cara bikin slime yang simple. Simple banget, cuman Simple. butuh Jadi 4 bahan-bahannya bahan. nggak boleh kayak nggak boleh pakai. Tapi itu bahan slime itu ada banyak ya. Ya, pokoknya yang standar slime kualitas yang high quality lah, yang standar yang tinggi gitu, tapi dengan bahan yang mudah murah gitu. Yang mudah didapat itu yang tadi dibilang sama Nesya. Oke, setelah itu kita udah bahas-bahas tentang slime, jadi cuman segini dulu, udah 4 menit lagi. Jadi don't forget to like and subscribe this video. Bye-bye. Bye bye. Bye-bye.